Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Nkhani imene yangochitika kumene ndionena kuti kwatuluka kanema amene akuonesa zomwe zimachitika siku limene George Kasakula amapepesa. Pamamveka nkhani zambirimbiri kunena kuti kunabwera gulu la anthu nkuzawapyeza, enanso amanena kuti anawamenya George Kasakula. Koma kodi zoona zake zenizeni ndiziti? Tikhale limodzi pamene tikhale tikupasirani satani wa zomwe zimachitika komanso kanema amene. Ndipo nkhani imeneyi monga tikudziwa kuti idachitika pa 10 Oktoba mchaka chomwe chino cha 2025, ndipo kanema ameneyu akuyambira pa reception ya ku MBC, ndipo apa ndi pa khomo penipeni polowera ku MBC. Ndipo mukaonesesa nthawi muchithunzi chanu ikuonesani kuti zimenezi zimachitika chigawo cha kumamawa ndithu. Imeneyi inali 3 minutes to 11. Nde zimenezi zimakhala zikuchitika munthu amene. Nde munthu oyambirira kulowa pa khomo pamene pa akuoneka kuti mchithunzimo ndi uja amene amati Yona Malunga. Ndipo anangofikira kudusa osakumana ndi uyu amene amakhala pa khomo pa reception. Iyeyo anangodabwanso kuti wangodisudwa vu, koma sanadziwe kuti chikuchitika ndi chani. Nayenso mlonda anadabwa kuti mkulu ameneyi wangolowa bwanji. Nditati tikhale pompo tione kuti china chimene chikutsatira ndi chani. Tikuzaonanso kuti gulu lina lazalowanso pamenepo, ndipo mlonda akufunsa pamenepo kuti chikuchitika ndi chani, koma angomulozera kuti akulu kakhaleni pamene mumayenera kukhala chifukwa gululi nde silinabwere mocheza. Nde apa tikuona kuti anthu akukambirana ziwiri zitatu. Nditati tikhale tikuyang'ana mwachidwi kuti tione kuti zikuyenda bwanji. Pamene pa tikuona kuti zimene zimachitika ndizonena kuti atalowa awa amene tikuwatchula kuti amalonga aja mkati anakangofikira straight ku office ya abwana director general. Ndipo apa tikuona kuti akutuluka limodzi ndithu, koma sitikudziwa kuti ulendo umenewu akulowera kuti, koma tatiyeni tikhale limodzi tione kuti akuwatengera kuti wakulu amenewa. Mu kanema wanuyo mukuonesa kunena kuti anthu amenewa akuoneka akulowera ku main hall studio. Imeneyi ndi kamera number 6 imene ikutionesa zimene zikuchitika, ndipo akuti akupita ku hall ya studio imene amajambulira zinthu zosiyanasiyana. Ndi tione kuti kodi kumeneko kuchitike zotani, koma ndithu anthu ndi amene aja amene apita chakumene kuja. Chabe kuti mchithunzi mwanomo mukutha kuona, komano enawa sitikuwazindikira kuti ni ndani, koma ndithu zimenezi ndi zimene kamera inkajambula tsiku limeneli. Ife chathu ndi chidwi kuti tione kuti chichitike ndi chiyani nanga zikuyenda bwanji. Nde anthu amene aja alowa mkachipinda kamene kaja, ndipo mkulu uyu nayenso akupita komwe kuja, komanso anthu enanso akulowera komwe kuja. Nde tione kuti chimene chikufuna chichitike ndi chiyani kumeneko. Tatiyeni tikhale limodzi, tisasiyane, tiyendere limodzi, ndipo tione kuti mapeto azonsezi ndi oti bwanji. Kodi Akasakula adakumana ndi zotani tsiku limeneli? Maula, Somba, Susu, Kundende, Kurumpi, Aliesa, Majeto Zongo, Sewe, Kadi, Komano, Sesu, Kadi, Chakai, Dasi, Tawe, Wanase, Wesi Sakuda, Sema, Bondo, Zayus, Chajama, Basi. Bepize pa FB, 2 eyes but they can't see. Hango go pete getani, hango go beberetani. I'm trying to receive from my blessings. I'm binding your spirit of envy. Now I see why you hate me. It's all because God bless me. Going through hell, devil knocking on my door.
close it in his face, I will never sell my soul. Ndipo taona kuti ku main studio hall kuja achokako ndipo abwereranso pa reception akudusa menepa koma sitikuzoza kuti ulendo umenewu akuloweranso kuchipinda chiti. Ndi tatiyeni tione kuti kumeneku ndi kuti. Nde apa akuti kamera number 5 ikuonesa kunena kuti Kasakula ndi gulu lija atengana akupita ku news studio corridor. Kumeneku ndi kuti afuna akalowe muchipinda chimene mawerengera news kapena kuti amaulusira news. Nde tatiyeni tione kuti kodi mmenemu akalowa chichitike ndi chiyani pamene alowa mu news studio ndipo anthu ajadi alowa tione kuti chichitike ndi zina langa ndine George Kasakula ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo ka kuchipani cha DPP ndi ena onse ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga. My name is George Kasakula and I'm Director General of Malawi Broadcasting Corporation. I've come on TV to apologize to the State President, Professor Arthur Peter Mutharika, for all the things that I said and kind things I said about him and about his candidature. Malawians have voted for him. Millions upon millions have voted for him. So he needs our respect. Ndipo taonadi pamene pakuti anawatengera kuchipinda chimenechi mcholinga choti akawapepese a President Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndi chipani chonse cha DPP ngati mmene tidaonera uthenga umene uja. Ndipo mmenemu ndi mmene zidakhalira ndithu. Ndipo ife chidwi chathu ndichonena kuti tifuna tione kuti kodi pambuyo popepesa Akasakula adakumana ndizo tani, kodi zija zimene zinkamveka kuti anamenyedwa zija ndizoona. Nde ife tikhale tikusatira limodzi kanema amene kuti tione kuti zidayenda motani. Pamenepa tikuona kuti anthu aja amaliza kuulusa mawu amene adawatuma kuti anene ndipo atulukadi mu newsroom muja apa akutuluka kuoneka kuti anthu aja amaliza programu yawo imene anabwerera. Ndipo apa akutuluka akupitanso kukadusa pa reception ija imene adafikira paja. Ndipo awa ndi a George Kasakula ndi amene adali pasogolo ndithu. Nde apa akuyenda ndithu kubwereranso ku reception kuja koma ulendo uno sanalowe mu office muja anangobwerera pa khomo komanso atengananso ndi akuluakulu omwe aja china Malunga ndithu akuatengeranso panja. Sitikuzoza kuti ulendo uno chimene chichitike ndi chani koma tiyang'aneni mwachidwi tione kuti pamenepa chikufuna no chichitike ndi chani mu mphindi imeneyi. Ndipo apa khala ngati kuti ayo George Kasakula amawaperekeza anthu aja amene anabwera ku MBC aja. Ndipo anthu aja atuluka onse akupita ndithu kanemayo akuonesa modelo. Nde kwambiri zimenezo ndi zimene zidachitika tsiku limeneli. Kanemayo waonesa china chilichonse sitikudziwa kuti ngati wadulidwa mwina ndi mwina komano inu mutha kusata bwino kuti mmene zimayendera ndi mmene muja. Komanso funso kumanena kuti kodi ngati Akasakula anamenyedwa anawatenga amene wawa ndi kukawapanga ndi angawatenga anthu amene wawa kuwaperekeza kapena munthu omenyedwa angamayankhule mmene amayankhulira muja. Inuyo ndinu mboni pa zonse zomwe taona pamenepa komanso mmene amaonekera Akasakula. Nde ameneyo anali kanema wa CCTV, makamera achinsisi amene amayikidwa malo osiyana-siyana makamaka ma offices kandi muzipinda kandi malo ena aliwonse koma amakhala ma security cameras oti azionesa chilichonse chimene chimachitika mwachinsisi. Nde zimenezo ndi zimene taona pamenepa.
ino ndi Malawi Lero. Kwa amene mungotipeza kumene, subscribe, comment, like, osayiwanso kupanga share kuti anzanu aone zimenezi. Imeneyi ndi breaking news imene timafuna tikuwuzeni pa nthawi imeneyi. Kufikira nthawi ina tingoti mwakuma nonse, zikomo, bye bye.